Tub ntxhais Maum Khe, ua cas txij li thaum kuv yug tau koj los na, koj twb puv 100 thiab tab sis cas cov tub hluas tuaj tham koj na, ib co tsis puv 100 nkaus xwb yog cas no? Koj yeej phim rau cov niag hluas nraug tsis puv 100 tuaj saib koj xwb los cas? Niam, cov niag no ces yog cov niag seem nyob peb zos xwb. Cov tub hluas txwm pua ces lawv ces nyob rawv tom do qha nab vais vas xwb, cov ntawd mas haj yam tshaj cov no. Es ua cas koj tsis mus tham cov ntawd na? Tham cov ntawd thiaj li txwm pua pob, koj tham cov niag uas tsis txwm pua li ntawd. Ua li ntawd mas niam, mam li saib seb puas muaj ib tug zoo li ntawd tuaj. Me ntxhais os, koj yuav tham hluas nraug na, koj yuav tsum tham tus kom uas coj tus loj siab zoo nraug, los yog tias qig taub los tej tug me tham tsis tsawv. Koj yuav tsum tham cov kom uas lawv hais lus meej pem paub tab, hais lus zoo nraug, ntsis plaub hau tej los ntsis plaub hau tsa nqug mus rau saud, txhob muab lub cov plaub hau ntsis coj los npog ntsej muag zoo li tus dab paj ntxoog los yog tias luag tej pom tib ceeb tsheej plaws. Yuav tsum coj tus tus ib yam li uas cov nam phab ej hauv nas ib yam li keeb kwm lawm na. Ua cas yuav hais raug yus luaj li ne? Zaum no ces tub ntsuag kawg tau ntxhais nom ib yam li hauv movie ntag. Nyob zoo niam tais. Wow. Me ntxhais, cov kuv hais koj ces cov no ntag tiag. Ua niam, cov koj hais kom kuv yuav thiab kuv ua kuv tus hlub zoo no xwb. Niam tais, kuv pem khaws kaus poom los txog ntawm no, kuv thiaj li los saib nej ib pliag os. Los, me tub, es zoo nraug tag npaum koj es koj puas tau muaj nyab na? Niam tais, kuv yog ib tug tib neeg uas txom txom nyem thiab tsis tsim txiaj xwb, tsis muaj ib tug kam yuav kuv li os. Los, es me tub, saib koj puas nyiam kuv tus me ntxhais Maum Khe no mas, yog koj nyiam no los kuv muab pub rau koj xwb os. Niam tais, yog tias koj lam kam koj tus ntxhais yuav kuv na, kuv yuav rau rau siab khaws kaus poom seb kuv lawv ib qho nyiaj kuv yuav coj peb pais ua si tim vas ib zaug no. Me tub, koj mas thiaj li yog ib tug tub uas txawj xav tshaj plaws li koj mas. Paub niam tais siab tshaj plaws li na. Niam tais, ua kuv tuaj sawv ntev no thiab, tsis muaj tsi muab ib phav no rau dab laug. Muab ib phav no rau koj, koj thiaj tau coj pais yuav tej me nyuam tsheb tej tsav. Koj mas thiaj yog cov tub uas paub tab tiag tiag zoo ua npaum tshaj plaws li os. Ua tsaug na. Niam tais, kuv tuaj sawv ntev thiaj ntaus sab lim tso. Niam tais, koj pab txhuam ntais. Kuv twb npaj tau ib tug luam yeeb no coj los ntaus sab lim thiab, koj pab txhuam ntais rau kuv. Yog tus luam yeeb no loj luaj na. Niam tais, tus no me me xwb, pab koj tij mas kuv haus thooj thiab haus dab tsi ntawd tej yam loj loj xwb. Cua hlob hov tub. Ua cas tus luam yeeb no, tais, qab qab. Ua los tub, ces koj kuj txhob haus tais, kuv kuj sim ib qho saj ib qho thiab seb puas qab os. Mus khe koj puas haus na. Niam, cas koj tseem nqhis tus luam yeeb no na? Tais, no mas tseem me zog, xav lawv cov kom ib nyuag loj zog. Muaj neeg tham koj hluas nkauj os. Ha. Muaj hluas nraug tuaj yog. Cov xyuas hauj lwm no. Xav koj tus tham tus yawg loj tus Maum Khe thiab. Cov neeg ntsej muag laib plaub hau dub. Nej cov neeg ntsej muag nej na, nej tuaj ua dab tsi? Nej xav tias nej ua li no yog no los? Cov, nws hais cas? Nws hais tias peb yog cov laib npab noj ha. Hais cas los ha? Nws cem peb os. Los tau mas yog ntawd na. Mus ntsuag, wb tham nrog yawg loj ces yeej tsis tawg tag li na. Lag li lag ntseg tsis hnov qw qw mus no, los cov nyob no los twb hnov tag los tsis hnov ces wb cav tag wb xwb. Nws ntsej muag ntsuag txom nyem, nws ntsej muag ntsuag plab loj, nws ntsej muag qhauv xam khoom, ib mas cuag li ib zaj tsis yog li plaub hau li na. Koj txawm tuaj tham kuv yawg loj tus maum Khe thiab. Cov nej ntsej muag laib, ua cas nej tuaj ua heev tag npaum nej, nej muab tub ntsuag cem ua luaj li na. Txawm nej tuaj ua heev npaum li nej los kuv yeej tsis pub kuv tus me ntxhais yuav nej li os. Niam tais, cov nej tub ntsuag tub ntsuag txom nyem li yus no ces cov ntsej muag laib laus ntawd yeej saib tsis taus yus li os. Me tub ntsuag, koj txhob tu siab os. Txawm hais tias cov niag me nyuam laib no lawv nqa nyiaj tuaj tus txij taub hau los kuv yeej tsis pub kuv tus maum Khe rau nws li os. Kuv cia rau koj xwb os me tub. Niam tais, koj tsis pub peb tham cas na, koj pom tias peb muaj li muaj nyiaj na, koj ob lub qhov deg koj saib kuv tus yawg loj txoj saw no na, loj li loj na. Ho kuv los tej no lam tuaj ua si taug kev no xwb nqa nyiaj npaum no tuaj. Tej no ces wb tej no xwb na, koj pom peb muaj nyiaj npaum li cas na. Nej txawm muaj nyiaj npaum cas los nej tsis yog ntsuag na, lwm hnub nej txom nyem na. Tub ntsuag sis ntsuag no txom nyem lwm hnub muaj nyiaj. Tais, ces koj mus vam loj tag npaum koj, cov tub ntsuag tiam no tsis zoo li cov movie los. Cov tub ntsuag hauv movie mas lawv mus yug nyuj yug twm rau rau siab as, no es khaws khib nyiab xwb es. Maiv Khe, yog ntsuag ces lwm hnub yeej muaj nyiaj xwb los mas. Niag ntsej muag ntsuag, niag ntsej muag khib nyiab. Koj puag npaum koj na, koj xav tias koj yuav yuav maum Khe, koj yuav du li tau nws no, koj yuav coj nws mus noj av os. Qhia koj hais tias tam sim no noj av tsis tau, noj av ces muaj mob xwb na. Koj txawm coj maum Khe mus noj av cas no tsis kam no, twv tu ntsho tsis pub koj tham, tsis pub koj nyiam, tsis pub koj yuav no, txhob tuaj ntxiv no, niag ntsej muag ib xiam. Koj cem kuv cuag koj es koj yog yawm txiv los? Tsis nco qab. Koj niag ntsej muag ko koj mas tsuj ntag mas. Nej cov niag ntsej muag laib nej na, nej puas hnov tais hais na? Ua cas na, ua cas tsis muab riam rau peb txhoov nqaij los? Tua npua noj ua tshoob los? Tsis yog mas, hlais ve daj dav. Nej tsis khiav mus tsev ces nej tuag no. Os, yuav muab maum Khe rau kuv yog es nws tuaj pab tua qaib tua npua rau peb los? Tsis yog na. Nws yuav muab no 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 thiab no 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 peb ha. Hais peb na. Khiav. Tsis yuav khiav dab tsi thiab, cov ntsej muag laib no. Nej paub tias kuv tus ntsuag tsim txiaj no ua nej los ntev npaum li cas na. Tub, koj mas ua tau txiv tshaj li os. Koj paub tias cov niag laib no na, tuaj txhua hnub mas kuv yeej hais tsis tau li os. Hnub no koj tuaj ces koj ua cuag li no rau lawv ces tej zaum ntshe tej zaum ib ob hnub no lawv tsis tuaj. Niam tais, koj txhob txhawj os, tej no ces yeej yog kuv txoj hauj lwm uas kuv niaj hnub ua li os. Me tub, kuv mas nyiam cov uas hais thaum twg rho loo riam hais thaum twg rho loo riam li koj xwb tiag. Yog kawg mas niam tais, es kuv twb tuaj ntev thiab ces kuv yuav rov qab mus tsev kom dab laug rov qab muab qhov nyiaj puas tas kuv muab dab laug rov qab rau kuv. Os, es koj twb muab rau dab laug lawm ne? Seb koj yuav muab los tsis muab mas tais. Os, yog ntawd ces hwb, no nyob no. Os, tus tub no mas ua tau txiv tiag tiag li os. Tab nam kuv tsis yog niam tais xwb na, los nws tseem ua tau npaum no rau kuv diam, rho loo riam rau kuv xwb thiab ntag. Niam, niam, kuv twb poob nplig tas os, koj tsis ntshai tuag los? Me ntxhais, tus no ces tus kuv pom zoo tshaj plaws rau koj yuav ntag los mas. Niam, cov niag thaum twg los rho loo riam rho loo riam li no, ib hnub twg ces ntshe kuv tuag ntsoov ntsia tej qab hau. Me ntxhais, cov txiv zoo yam no na, thiaj li yog cov koj yuav mus qhov twg los nws yog tus ua ntej hlo. Kev fab los nws yog tus luaj, nws yog tus uas tiv thaiv koj tag nrho txhua yam li los mas. Koj ces mus tes dawb tes npliag xwb los mas cas ruam luaj tsis paub li os. Niam, kuv ces tsis nkag siab koj li os. Tej niag ntxhais no yeej tsis mloog yus tus ua niam hais li. Yuav ua cas tau ib tug txiv zoo lauj.